Alors, je vais vous présenter aujourd'hui ce sirop pour la toux. Donc, il faut savoir que c'est un sirop qui a été testé et adopté par toute ma petite famille. Je suis vraiment étonnée, bluffée de son efficacité. Que ce soit de la toux sèche ou de la toux grasse, ça fonctionne vraiment très très bien. Et donc, ça vaut pour les adultes et les enfants. Donc, il est composé de thym. Le thym, il est anti-inflammatoire et antiseptique. Il y a également du romarin qui est bactéricide. Il lutte également contre les infections bronchiques et le refroidissement. Le citron, quant à lui, va aider à la conservation du sirop, mais est également un bactéricide. Et enfin, le miel, qui est adoucissant et antiseptique. Donc, comme je vous le dis à la fin de la recette, il est important de le conserver au frais, donc dans votre réfrigérateur. Pour ce faire, vous aurez besoin de 2 belles branches de thym frais, 2 branches de romarin, du miel organique et un citron. Vous allez commencer par porter à ébullition 250 ml d'eau. Une fois que l'eau est bien chaude, qu'elle a bouilli, vous allez pouvoir faire infuser votre thym et votre romarin. Donc vous allez couvrir et laisser infuser pendant 15 minutes. Donc vous allez maintenant pouvoir retirer vos herbes. Donc si besoin, n'hésitez pas à passer votre mélange dans une petite passoire pour éviter les petites feuilles, comme moi j'en ai ici quelques-unes, mais j'en ai pas beaucoup, donc je vais pouvoir les retirer individuellement. Et voilà. Donc à partir de là, vous allez pouvoir ajouter le jus d'un citron. Et 5 cuillères à soupe de miel. Donc de préférence du miel biologique, bien évidemment, si c'est possible. Et on va remettre ça sur le feu. Vous allez remuer le tout à feu doux jusqu'à l'obtention d'une texture sirop. Donc une fois que vous avez obtenu cette texture sirop, donc qui est un petit peu plus épaisse que de l'eau, c'est le moment de passer ça dans votre flacon. Donc récupération d'un flacon normal de sirop, peu importe que vous aviez. Et c'est parti. Et voilà. Et voilà votre sirop terminé. À vous de jouer!